kadang-kadang ka tateupeue lé tanyoe banmandum nyang bahwa sidroe khalifah watée nyan luar biasa teumaseh, luar biasa gagah, dan geukalon ubena masyarakat-masyarakat baik malam atau uroe ka kusoe lé Saidina Umar. Rupanya, di sampéng kota Madinah na sidroe janda, na aneuk janda nyan nyang inong cukup lari. Buet ureueng inong nyan jak prah-prah susu kaméng asai ka suboh, di seumayang suboh, geujak jak prah susu kaméng. Rupanya bak saboh malam, Khalifah Umar bin Khattab ka wét-wét jak pantau-pantau masyarakat, kiban keuhidupan masyarakat. Rupanya geukalon di sampéng kota Madinah na saboh gubuk nyang gohlom lheueh manyöt. Geuteuka keunan lé Khalifah Umar, geudeungoe yaitu peue nyang ka peugah lé janda nyan bak aneuk. Geukheun lé janda nyan lé mak nyan bak aneuk, "Hai aneuk lôn, nyoe uroe nyoe miet that susu lé geutanyoe. Jadi singoh langganan tanyoe plueng nyoe lé susu." Geujaweueb lé aneuk gadis nyan, "Wahai ibunda lôn, mungken Allah Taala jinoe geubri susu. Singoh Allah Taala akan geubri le lom." Seuôt lé mak nyan, "Hai aneuk, peue tajampu ngon ié keudeh jak le?" Seuôt lé aneuk nyan, "Hai mak, bék, dosa ngon Allah. Meunyoe geuteupeue lé Khalifah Umar, meuhukôm tanyoe." Seuôt lé mak nyan, "Hai aneuk," nyan Saidina Umar ka deungoe lé keudroe. "Hai aneuk, Umar bin Khattab nyan hana gakateupeue. Gobnyan mangat keudeh lam gudong mewah. Hana gapeuduli masyarakat nyang susah lagée tanyoe." Teuseunyum aneuk teuseubut, ikheun bak mak, "Hai mak, walau Khalifah Umar hana geuteupeue, namun Allah Taala geuteupeue kiban geurak-geurik makhluk, kiban geurak-geurik hamba lam bumoe mandum geuteupeue, hai mak." Rupanya teuseunyumlah Umar bin Khattab keupada dua. Singoh geukirém lah peungawal, geujaklah janda nyan gadis nyan u rumoh Saidina Umar. Trok u rumoh Saidina Umar, geukheun bak janda nyan, "Hai mi, uroe nyoe lôn utus peungawal lôn jak droeneuh keunoe, lôn neuk peunikah aneuk lôn deungon aneuk droe." Nyang inti jih peue? Teukeujot keu mak nyan. Hana geuteupeue Saidina Umar bunoe ka lheueh gak. Rupanya deungon keujujuran sidroe aneuk gadis nyan luar biasa, Saidina Umar geupeukawen deungon aneuk. Itulah akhlak geutanyoe. Walau susah keuhidupan tanyoe, walau pahit keuhidupan tanyoe pih Allah, namun geutanyoe keujujuran penting that lam keuhidupan tanyoe, keujujuran penting that lam diri aneuk tanyoe dan jiwa tanyoe. Idza kana sabru murran fa aqibatuhu hulwatun. Meunyoe saba nyan pahit, maka buahnya kesabaran sangat manis.